Республикадағы олғаннар спорт школазы 18 сентябрьда 1969 чылда азылған. Пастап мында грек-рим, ол туста классическай, паза олаңай кӱресле полған. 50 чыл аразына тізең ӱгредіг учреждениезі хайдағ ла алызығларны кӧрбеен. Пӱӱнгі омазына ол Олимп ойыннарына пӧзік устығ спортсменнерні тимнеҷең школа айланып читті. Аны пос хайиина спорт министерствозы киріп алған. Школа олимпийского резерва по единоборствам адалча. И пістің школада отделениелер пар, греко-римский кӱрестің, вольный кӱрес, олаңай кӱрестің, самбоның и бокстың. И пістің школада 700 спортсмен, име, спортнаң айғасча. Пу син спортсменнең 22 тренер тоғынча. Оларның икізі Россияның саблығ тренері атха турысхан. Читі кізі физкультураның саблығ тоғынҷызы аттығ. Пасхалары пӧзік категориялығлар. Пу школада мин тӧстенгеннең сығара тоғынғам. Ол 69 чылда пастағызын асханда, мин тренер полып тоғынғам, филиалда Таштыпта тоғынғам. Анда пір чыл институтта ӱгренерге парысхам. Институт тоос киліп, пу школазар айлан килгем. Киліп, пастағы чыл мин тоғынғам, тренер полып тоғынғам. Анаң завучым турғыс салғаннар. Но завучым тоғынарға киліспеен, ікі ай ла тоғынғам, анаң сразу директорым турғыс салғаннар. И прай тоғын салғам мин 9 чыл. Пу школаны тӧстелгеннең сағамғы туснаң тиңнестірзе, амды аның сині хайдағ пӧзік саналча. Спортзал азылғанда пір ле кибіс полған. Пӱӱнгі кӱнде ол ікке алғып парды. Кӱс кирҷең аймах тиріглер парлар. Тренировкаларға спорт устары, спорт узына кандидаттар, разрядтығ олғаннар чӧрчелер. Че пеер чӧрген пастағы чайаачы палалар полбаан полза, ӱгредіг пірігізі чабыл парарҷых. Оларның пӧзік чидіглері областьтағы устағ-пастағларның чӱреен хайылдырыбысхан. Черногорская школа-интернат ӱгренгем. Пеер Харбазыға чӧр турғам. Михаил Сергеевич аның туста директор полған. Пеер чӧр турғам Харбазыға, сонаң пединститут ӱгренгем. Харбасха прай достижениелер полған, сборный крайда полғам. Зона Сибириде призёр постоянно пол турғам, зона Сибири, Дальнего Востока призёр пол турғам. Союзный турнир Тихонова, там второе место полғам. Олғаннар спорт школазы чидіглерінде тохтирға сағынминча. Сағам устарын тилітчеткен алты спорт ӱмезі тоғынчатса, килер чылда оларның саны ікі ӱме алғып парар. Мындағы тоғынҷыларның паза тренерлернің кӧрізінең спорт устарын, спорт узына кандидаттарны алынҷа чарыбызарға киректелче. Постарының кӧрімнерінде пӧзік чидіглерге читчеткеннер пір орында тохтабин уламох ӧзерге киректер. Аннаңар артыхтарның артыхтарын алынҷа тимнир сурығ турыбысхан.